rafta dia vambola ty. Zarika ataoko fanafody mampalaky mampanambola. Mandrosa Zafiko. Mandrosa Zafiko. Mandrosa no. Petra. Ini sih azoko ataonao zao. Zay dadilahy magnanjao efa ela nitadiavako vola. Tsy mety manjary. Tsy mety manjary de hitady fanafody le tegna malaky mampanankariagna be regny malaky Fô fa ela be nitadiavako vola de lafa tsy mety mahazo ariagna zaho. Tsy mahazo vola. De hitady fanafody mampalaky mankariagna de la soa misy aminao dadilahy. Vonjey dadilahy. Mahazo vola na fa sy malaza le tampanjary anao. Nahazo vola za fô ndraiky mahazo hely 200 tsy ampanjary mako zegny. Bon mehazo fanafody le tegna mampanankariagna. Za mbo te andeha katikati andro afagny. Ya le farany malaky izy ke zegny. Toko indro herignandro na herignandro raiky fa mahavidy katikati zaho. Zegny zany le tiako amle izy. Na andro herignandro karaha igny mahavidy katikati na zegny le tegna tiako amle izy. Sy vermegna zay le tongato. Ary misy manao voahady mihitsy hoe raha mbo mipetraka antragno vadiko hoe jangajanga mbo tsy mandeha intsony za mifantatra ataoko anao zare tsy manogno fô zay tonga avako maome cadeau helana. Ya za le tegna m'intéresse za le izy oke nefa anao zegny le ampanjary malaky zany le resaka somary mafimafy zany raha ampanjary une semaine zany 2 semaines zany ny somary mafimafy kely angamby zany fô ifa izy jerevantsika ke zany satria no resaka fanjariagna zany tsy azo ezaka zagna za fo tsy azo ezaka zagna zany fô fa anao mitady le agnatin'ny 2 herinandro zany fomba ahoana ataotsika ananjy mba hatomombagna zay fikasagnanao zay fa andrasa aloha avadika atsika no fosy kely fo analagna tao tsy za mandenga olo be taloha aty. Bon raha tany tenenato ity fanafody zao izy zafiko zay afaka omeko anao ity fanafody ity fanafody afaka omeko anao fa ity reky mety mampanjary anao agnatin'ny 2 herinandro zany. Zegny tegna tiako dadahy agnatin'ny 2 herignandro za mila manankariagna mahavidy katikati mampanjary anao agnatin'ny 2 herinandro zay ravoravo za zany tena ravoravo be mihitsy. Ity hoy izy agnarany fanafody io masobe tsy mahita. Masobe tsy mahita agnarany. Afaka malaka vola zegny fa tsy hitan'olo. Tsy hitan'olo. Masobe tsy mahita agnarany. Ok zegny tegna tiako. Raha fadiany mimoehy. Ino dadilahy? Mimoehy raha atao fady. Zay raha fadiany fanafody zay fotsiny. Mimoehy fadiany izy ty. Zay fadiany. Firy andro za tsy mahazo moehy ôhatra? Mandrapahazahoana i vola mampanjary anao 2 herinandro fady anao mihitsy moehy agnatin'ny 2 herinandro. Fady moehy? Efa azonao i vola zay vô tapy délai mahazo moehy anao. Mandrapahampanjary anao agnatin'ny 2 herinandro katsahanao io tsy mahazo moehy anao. Fadinao zany. Zany. Tsy mahazo moehy agnatin'ny 2 herinandro. Raha tsy fadinao zany tsisy varana ihany agnalana fanafody io. Ary za ro agnarotry moehy kely sa mety? Tsy magnino satria agnarotry moehy. Tsy mbola tsy ampiasanao le fanafody. Ary andrasa dadahy tonga de moehy za hoe zavake zegny tsy moehy za agnatin'ny 2 herignandro. Ampiasanao fanafody eo tapitry ny tsy mahazo moehy amizay. Tonga de moehy amizay za hoe. Azonao atao moehy. Azonao atao moehy zao. Mahazo moehy ana. Azafady. Mambary misy latsaka. Misy zavatra anankiray koa hadigninao. Mifady lambo lambo biby maloto.
tenin-drazana. Ya. Tsy manjaro mandambo. Tsy manjaro mandambo anao. Sady raha fadiako maka zegny. Tsy manjaro mandambo anao. Ya, mbola mahazo moe. Mbola mahazo moena mbola tsy nampiasanao fanafody mbola mahazo moena amizao. Raha maro kosa fadianao mihitsy hoe moe. Rehefa azonao raiky vola ampanjary anao zegny ataona moe. Fa zao na mahazo moe anao. Zay vitanao mamohezy fogna anao fo. Fa raha maro fanafody kosa atao fady. Aza fo. Raha ty sakisaky e. So de fanjary hokaraky anao zay. Andan zay na mandeha fa ampy zay. Ampy zay. Ya, fady moe. Fady moe. Zake manomboka ve tsy mahazo moe. Jusque za manambola. Ya. OK. Merci dadilako e. Ya, OK. Ano manjary zafike. Tonga de hagnano monjomonjo tsy mahazo moe. Manjary. OK. Tsy mahazo moe ya. Andosy manaraka sao de mbola misy manaraka. Ahoana? Tsisy plany. Tsisy raha. Misy raha tsy mazavazava. Oh! Risangitra! Fady moe mary zegny ha. De zany masaka ile amin'ny raha lahaka ato. Ranoka koa ny zany. Akory moa ireo ndambo ty tsy mety masako? Zalahy efa ho masaka izy ko. Za zany ty hinagna mosary. Fakenta vela. Karakare tsara madamo fa rarana izy ty. Ya, efa ho masaka izy ko. Ino ataonao ty? Mba malala fomba lesea. Lambone io. Anao mba malala fomba anao io nga. Anga italaza ko. Ha. Anao tsy hitako anao ke, agnano masy be tsy mahita aminay ke. Aminay roa minamagna ke. Oh le ty tovy Mba malala sérieux. fomba miarahaba along nalao nihitra anao fa tsy tody mampoaka vilagny io. Tovy sérieux ko zay fa Marigna ne zany. hitalaza ko. Hitako anao io. Agnano masy be tsy mahita aminay roa minamagna ke anao. Oh kalesa tovy sérieux. Hitako anao io. Zay iny nagnano tsy masy bo nagnano masy bo tsy mahita zay io. Anga italesa zako. Ha, hitako anao io. Ary la ty zao mo mandambo. Ah, zako mandambo lambo nga io. Ary lambo rano anao ito ke. Oh le ty. Anao moro mitra to de vilagninay raha ipoanao to de homagna anao vaka. Arez mo madame la. I madamo anay io. Tovy sérieux. Iro madamo anay. Tsisy olo akeo ha. Ary mana flaty nagnano maso be tsy mahita iny fototra aminao izy ty Tsisy olo akeo ha. Iro madamo anay. Anao jamba. Jamba. Amboary tsara masonao zokolahy. Anga e. Nagnano maso be tsy mahita na. Iro madamo anay. Olo te. Arez me la zegny. Tovy sérieux. Zaro i. Ny fototra mana flaty maso be tsy mahita nataony. Asa desidesina atao mety namoa faty koa ty ninan-dambo. Tovy sérieux. Azondra. Tsy hita misy Azondra raha ty madamo fa misy kisanao. Misy kisanao. Ay mora mana flaty. Misak za madamo fa hitako ty. Aola ty. Ny fototra mana flaty maso be nataony. Waro zokolahy.
Nifototra aminao masy be tsy mahita nataonao e. Aiza ma rô laza miteny? Aiza Iro za mandogno ana. Oh, lete. Eh. Aiza lese? Azondrahy manafio. Zaro fitsasakina anao nifototra aminao masy be tsy mahita nataonao. Nitapy manafolaty. Aro. Tsy hitako le lesa mizaka zany tsy hitako. Aiza? Ngosagny e. Azondrahy manafolagny madamo e. Nagnano masy be tsy mahita raha amin'io tsy nagnotany nagnapaka vilagny. Ninan-dambo. Zaro mipagaga aminanjy igny e. Mamoa fady e. Sady anana namatavo be andeha romboromban'ny eky. Bakeo raha voary so dia taky vahina ake fa. Voary izy io sady za tianina ataovy amin'le tongotongony koa. Yeah.